Kabyè. Bienvenue à toi qui nous écoutes actuellement. À travers ces séries d'apprentissage, aujourd'hui nous nous sommes encore retrouvés sur un nouveau thème où, à travers ce test encore, nous allons approfondir nos connaissances ou enrichir notre vocabulaire. Alors, sans plus tarder, comme précision, aujourd'hui notre test va nous parler d'un tailleur ou de quelqu'un qui coud les vêtements. Maintenant, sans plus tarder, avec vos calepins à côté pour pouvoir noter, nous allons commencer. Nyɛyɩ Sama nɛ kpatsa bɩtɩbɩ tɛtʋ sɔsɔtʋ taa se paya wondu. Pɛyɛlɩ tɛtʋ taa pɛtɛ lɛ, powolo kɩyakʋ sɔsɔʋ taa. Wondu ndɩ ndɩ wɛ kɩ-taa. Ñaŋzɩ, pɩsaŋ, natɩŋgbala nɛ akomanaa. Kpatsa yabɩ pɩsaʋ se ewokini pɩsaŋ ñɩyʋ. Sama wiɖiyi ŋtɛm sʋʋ pɩsaŋ ñɩyʋ tʋmɩyɛ ɖɩlaɖɛ na? Aayɩ mantasʋda. Mantɩŋɩɣnɩ ɛ-nɔnɔɔ taa na yem. Ŋsʋwa yɔ, ŋnaɣ wondu ndɩ ndɩ. Ŋsʋʋ walaa lɛ, ɛsɩ taabɩlɩ nɩwaŋ yɔɔ. Kʋ-yɔɔ nɛ pɩsaŋ weyi ɛɖɔɔnɩ pɛlʋʋ yɔ. Kʋ-cɔlɔ lɛ, ɛlɛɣyɩ ndʋ ɛtɛpɛlɩtɩ yɔ nimaɣ yɔɔ. Pɩɩsɩndaa koloŋa yɔɔ lɛ, ɛsɩ tɔɔla ndɩ ndɩ. Pantalaŋ, abalɩtokonaa, halɩtokonaa, tebinaa, manɖam tokonaa nɛ adaakpenaa. Nimiye yɔɔ lɛ, nɩmɩyɛ yɔɔ lɛ ɛ-pɩyalʋ ɖɔŋ ñɩyʋʋ pɩsaŋ hɔɔlasɩ nɛ pɩsacɛkɩ su ɖɔkʋʋ ɖo. Pɩsaŋ ɛnʋ ɛñɛyɩ-m tokonaa panɛ. Ɛ-ñɩɣtʋ wɛ-m ɖeu. Monsuu tokonaa mba ɛñɛyɩ-m yɔ lɛ, pamakɩnɩ-m camɩyɛ. Mana wondu ndʋ ŋsuwa yɔ lɛ, mancaɣ mɔnpɔzɩ-ŋ se añɛyɩ-ŋ tʋ? Cee wɛɛ mehikiɣ maya pɩsaʋ nakʋyʋ nɛ ɛñɛyɩ-m pantalɔʋ nɛ toko. Mayo M.L. Bala. Kalɩyʋ Achatou Hodabalo. Auteur M.L. Bala. Vous avez la voix de Achatou Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et mieux expliquer les expressions. Alors, sans plus tarder, commençons. Nyɛyɩ chez le tailleur ou chez celui qui coud les vêtements. Nyɛyɩ, celui qui coud les vêtements. Donc, que ce soit tailleur ou couturière, c'est nyɛyɩ. C'est bon? Voilà. Sama nɛ Kpatsa bɩtɩbɩ tɛtʋ sɔsɔtʋ taa se paya wondu. Sama et Kpatsa sont allés dans la grande ville pour acheter les choses ou les vêtements. C'est bon? Tɛtʋ, c'est, ou bien tɛtʋ sɔsɔtʋ, c'est dans la grande ville. Tɛtʋ, c'est la ville. Tɛtʋ dans la ville. Tɛtʋ sɔsɔtʋ dans la grande ville. C'est bon? Wondu, c'est les vêtements ou les choses. Voilà. Pour acheter les wondu, pour acheter les vêtements ou les choses. Pɛyɛlɩ tɛtʋ taa pɛtɛ lɛ, lorsqu'ils se sont promenés dans la ville finie, powolo kɩyakʋ sɔsɔʋ taa. Kɩyakʋ, c'est le marché. Kɩyakʋ sɔsɔʋ dans le grand marché. Kɩyakʋ sɔsɔʋ taa dans le grand marché. Wondu ndɩ ndɩ wɛ kɩ-taa. Il y a les choses, de différentes choses dans le marché là. Ndɩ ndɩ là, c'est différentes choses. Wondu ndɩ ndɩ, différentes choses. Nyanze, les bassines ou les assiettes. Pɩsaŋ, les pagnes. Natɩŋgbala, les chaussures ou les tapettes. Voilà, natɩŋgbala, les tapettes. Nakomana, les chaussures. Nakomana, les chaussures. Si c'est un, on dira nakoma. C'est bon? Kpatsa yabɩ pɩsaʋ se ewokini pɩsaŋ ñɩyʋ. Kpatsa a acheté un pagne qui va amener au tailleur. C'est bon? Pɩsaʋ, c'est le pagne. Pɩsaʋ, le pagne. Pɩsaŋ ñɩyʋ, le tailleur, celui qui coud les pagnes. Voilà. Sama, wiɖiyi ŋtɛm sʋʋ pɩsaŋ ñɩyʋ tʋmɩyɛ ɖɩlaɖɛ na? Sama, est-ce que tu es déjà une fois rentré chez le tailleur? Aayɩ, mantasʋda. Non, je ne suis pas encore rentré. Mantɩŋɩɣnɩ ɛ-nɔnɔɔ taa na yem. Je passe juste à sa devanture. Ŋsʋwa yɔ, si tu rentres, Ou, oui, si tu rentres, tu vas voir les choses, de différentes choses ou de différents vêtements. Lorsque tu rentres immédiatement, il a déposé la table à droite. À droite. À droite. C'est bon? Il y a les pagnes qu'il est en train de couper sur cette table. À côté de la table. À côté de la table. Il a déposé les pagnes qu'il n'a pas encore coupées sur la corde. Sur la corde. Nima, c'est la corde. Nima. C'est bon. Nimier. Voilà, pas nima, mais nimier. Nimier, sur la corde. C'est bon. Nimier, c'est la corde. Voilà. Puis, devant sur le mur, et cet il a déposé de différents pagnes ou de différents vêtements. Donc là, ici, c'est les vêtements, ce qu'on a déjà cousu au fait. Hein, les vêtements, que ce soit bon. On va continuer, vous allez mieux comprendre. Donc là, c'est les vêtements. Pantalon, les pantalons. Abaletokona, les habits pour hommes. Haletokona, les habits pour femmes. Tibna, les jupes. Mandram tokona, les habits de mandram. Ne adakpena et les shorts. Adakpe, c'est short. Adakpena, les shorts. Ne yole. À gauche, eh bien, son fils est en train de coudre les morceaux de pagne. Et les morceaux de pagne sont remplis dans un pagne. Et dans un panier. Toko, c'est le panier. Le panier. Toko. C'est avec les pagnes là, il m'a cousu les habits là. Sa couture me plaît. Lorsque je porte les habits qu'il m'a cousus, ça me sied, ça reste sur moi bien. Lorsque j'ai vu les habits que tu as portés ou les vêtements que tu as portés, j'ai voulu te poser la question que qui t'a cousu ça? J'ai voulu te poser la question, qui t'a cousu ça? C'est bon? Mandia mon boson c'est L'année prochaine, l'année prochaine. Dans l'année prochaine, si je trouve l'argent payé, ou l'année prochaine, je vais trouver l'argent payé un pagne. Ne enyem pantalon notoko. Et il va me coudre un pantalon plus un habit. C'est bon? Voilà. Donc, auteur M.L. Bala. Nous allons répondre à présent à quelques questions pour mieux comprendre le test. C'est bon? Alors, la toute première. Saman Kpacha Boble. Saman Kpacha Boble. Sama et Kpacha sont allés où? Saman Kpacha Boble. Oui. Tu réponds déjà. Oui, ta réponse. Saman Kpacha. Peut-être ce sorte da. Ou bien, Saman Kpacha, peut-être ce sorte da. C'est ce que le texte nous dit. Voilà. pagne. Kpacha yabɩ pɩsaʋ. Kpacha a acheté le pagne. Alors, je pense que le texte est clair maintenant. À présent, nous allons reprendre une lecture brève et nous allons continuer. Nyeyete. Sama nɛ Kpacha pitibi tɛtʋ sɔsɔtʋ taa se paya wondu. Pɛyɛlɩ tɛtʋ taa pɛtɛ lɛ, powolo kɩyakʋ sɔsɔʋ taa. Wondu ndɩ ndɩ wɛ kɩ-taa. Ñanzɩ, pɩsaŋ, natɩŋgbala nɛ akoma naa. Kpacha yabɩ pɩsaʋ se ewokini pɩsaŋ ñɩyʋ. Sama wiɖiyi ŋtɛm sʋʋ pɩsaŋ ñɩyʋ tʋmɩyɛ ɖɩlaɖɛ na? Aayɩ mantasʋda. Mantɩŋɩɣnɩ ɛ-nɔɔ taa na yem. Ŋsʋwa yɔ, ŋnaɣ wondu ndɩ ndɩ. Ŋsʋʋ walaa lɛ, ɛsɩ taabɩlɩ nɩwaŋ yɔɔ. Kʋ-yɔɔ nɛ pɩsaŋ weyi ɛɖaɣnɩ pɛlʋʋ yɔ. Kʋ-cɔlɔ lɛ, ɛlɛɣyɩ ndʋ ɛtɩpɛlɩtɩ yɔ nimiye yɔɔ. Pɩɩsɩndaa koloŋ yɔɔ lɛ, ɛsɩ tɔɔla ndɩ ndɩ. Pantalaŋ, abalaa tokonaa, halʋ tokonaa, tebinaa, manɖam tokonaa nɛ ataakpenaa. Nɩmɩyɛ yɔɔ lɛ, ɛ-pɩyalʋ ɖaɣnɩ ñɩyʋʋ pɩsaŋ hɔɔlasɩ nɛ pɩsa cɛ kesu ɖɔkʋʋ ɖo. Pɩsaŋ ɩnʋ ɛñɛyɩ-m tokonaa panɛ. Ɛ-ñɩɣtʋ wɛ-m ɖeu. Monsuu tokonaa mba ɛñɛyɩ-m yɔ lɛ, pamakɩnɩ-m camɩyɛ. Mana wondu ndʋ ŋsuwa yɔ lɛ, mancaɣ mɔnpɔzɩ-ŋ se añɩyɩ-ŋ tʋ? Cee wɛyɩ meyiki maya pɩsaʋ nakʋyʋ nɛ ɛñɛyɩ-m pantalɔn nɛ toko. Mayo M.L. Bala. Alors, nous allons nous arrêter ici et nous retrouver dans un autre numéro. Prenez bien soin de vous d'ici là et si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser et ensemble, nous allons